En gudde Mëtteg. Am Dezember wollt csv am Kader vum zéngjäregen Anniversaire vun hirem Grondsazprogramm eng Diskussioun féieren. Ma leider hu Schnéi a Glatäis e Stréch duerch d'Rechnung gemat. Ma deen Diskussiounsowend, dee gëtt nogeholl, an zwar den 31. Januar, Donneschdes, ëm hallwer 8 zu Mamer am Centre Culturel Kinneksbond. Laurent Zeimet, bonjour. Gudde Mëtteg. Csv huet drop gehalen, datt deen Owend nogeholl gëtt. Firwat ass dat dann eng wichteg Veranstaltung fir csv? Ma mir sinn als csv eng Partei, déi hir Politik op Wäerter opbaut. Dofir ass et fir eis wichteg, déi Wäerter ëmmer erëm ze diskutéieren an nozekucken, Si mer nach um richtege Wee? Maache mer nach déi Politik, déi mer eis u sech op Basis vun eise Wäerter virgeholl haten? Eise Grondsazprogramm, deen huet elo 10 Joer kritt. Mir wollten dovunner profitéieren, fir eis där do Diskussioun ze stellen. Dat war du leider am Dezember näischt ginn. Well awer elo eis Kongresser ustinn an och eisen Nationalkongress am Mäerz a mer do eng Aktualiséierung wëlle maache vu verschiddene Punkten an deem Grondsazprogramm, schéngt et eis wichteg, dat mer déi do Manifestatioun nohuelen. A Fro stellen, fir Guddes ze behalen, heescht et. Wéi vill Changement ass da néideg, fir als csv weider eng gutt Politik fir d'Land an d'Leit, déi hei liewen, ze maachen? Also mir wëllen näischt un eise Wäerter änneren. Bei eis bleift de Mënsch am Mëttelpunkt, de Mënsch dee Verantwortung iwwerhëlt, an der Famill, an de Veräiner, a senger Gemeng, wann et da geet och am Staat. An dat dat bleift natierlech, dat stelle mer guer net a Fro. Mir wëlle Leit déi solidaresch ënnerenee sinn, och dat ass bei eis e ganz wichtege Punkt. Mir sinn net eng Partei déi elo dra wëll schloen, déi sozial wëll ofbauen, mee déi en Ausgläich sicht tëschent alle Leit. An natierlech och Gleewen un d'Fräiheet vun deem Eenzelnen. Jiddereen ass fir sech emol selwer responsabel a muss awer och Responsabilitéit iwwerhuelen. Un deene Wäerter wëlle mer net réckelen, mee déi mussen natierlech deklinéiert ginn op déi aktuell Froen, op déi aktuell Erausfuerderungen, déi sech stellen. Déi hu sech natierlech an deene leschten 10 Joer geännert an an deene leschte Joren, déi mer dann déi Krisejoren nennen, huet dat sech fundamental geännert an dat heescht, mir wëllen dorop nei Äntwerte sichen. Laurent Zeimet, Och wann d'Zäiten elo anerer sinn, heescht dat jo awer net onbedéngt, datt ee se als méi schlecht erliewe muss. Et muss ee jo net alles schlecht rieden, oder? Ech hoffen net. Also ech gleewen op alle Fall net dorunner. Villes an dësem Land leeft jo awer gutt, trotz der Kris. An der Schoul gëtt vill gutt Aarbecht geleescht, an der Famille gëtt vill gutt Aarbecht geleescht, d'Kannerbetreiung wou mer ausbauen, mir ginn eis Méi an der Nohaltegkeet eis ze verbesseren. Dat heescht, villes ass menger Meenung no um richtege Wee an dat soll een dann och net alles ënnert dem Deckmantel vun der Kris schlecht rieden. Ech mengen, villes leeft gutt an dorop sollte mer och emol heiansdo kucken. A wann ee gesäit wat gutt leeft, gleewen ech och drun, datt mer dat wat net esou gutt leeft kënne verbesseren. An dann halen ech mam President Obama, deen och jo gesot huet, déi bescht Zäiten, déi leien ëmmer nach virun eis. An e bësse vun deem Optimismus sollte mer eis vläit bei den Amerikaner ofkucken, net ëmmer ze mengen, déi bescht Zäiten, déi wären hannert eis, mä einfach mol drun ze gleewen, mir sinn och gutt a mir kënnten nach besser wéi déi, déi virun eis waren. Also optimistesch a mat Enthusiassem no vir kucken. Dat ass de Virsaz fir 2013. Voilà, an dat war et fir dës fräi politesch Tribün vun der csv.